Minister di Cultura a reuni cu Edwina Werleman representando Fundacion Musica, Edwin Tromp y Robert Chandor. E tres musiconan segun decreto ministerial mester conseha gobierno riba formacion di un plataforma nobo pa representa musiconan. Den e preparacionnan aki a topa tambe cu Fundacion Musica. Minister Otmar Oduber ta referi na un triunfo. Den otro palabra busca un aliansa entre e tres personahenan aki pa eherce un maneho. E tres musiconan tin un tarea specifico pa e proximo tres lunanan. Cu tin un tarea specifico di inventarisa loke tin na e momentonan aki y bin cu un conseho despues di reuni cu e diferente gruponan pa dje forma ei den un periodo di 90 dia y si ta posibel mas corto cu esaki por naturalmente duna un conseho na e minister di Cultura cu lo mester bay cu esaki na Conseho di Minister. A base di e encuentronan ei mes for di seno di Stichting Musica A bin ku idea pa e trabounan ku a wòrdu hasí te awor aki nanan dor di un grupo independiente ku a wòrdu enkargá dor di Stichting Músika pa traha ariba e plataforma aki, un plataforma kaminda ku lo mester adoptá statutonan di un asosiashon kaminda ku e ta konta ku miembronan tambe den komunidat di e mundu di músika pa reuní i duna un presentashon na gobièrnu, na mi persona. I e presentashon ku nan a duna mi ta kere ta mustra un direkshon sumamente positivo pa loke ta trata e intenshonnan ku tin pa krea un asosiashon, un plataforma pa músikonan na Aruba i asta ku un posibilidat di ekspandé esaki. Naturalmente na su debido momento esaki lo wòrdu inventarisá i lo wòrdu studiá i kombersá ku e triunfirato ku nos a lanta siman pasá. Pero mi tin ku bisa ku en bèrdat mirando e personanan ku ta tras di esaki i loke a wòrdu presentá, mi ta kere komo gobièrnu sigur nos lo ke mira un plataforma asina riba pia mas pronto ku ta posibel. I ta spera ku den e próksimo término por formalisá e asosiashon di músiko aki pa Aruba i asta por ta habrí pa otro artistanan. Den esaki lo opservá e derecho di e músikonan i lo opservá derecho di outor i prioridatnan di Ministerio di Kultura.